Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Militariye gulal mari matá fari diye Rohingyar gura maiyafua ekzonore. Wafes aníbode Rohingya ókkolore Mondur doin adde Miyu Morar hañsa loi zaga nodibólla aros goijje Mog siyasotdar ókkole. Bangladecor foreign ministere Bormar ambassador loi mocuwara goijje Rohingya wafesor uore. Foittó din Bangladecot sahara loibolla zat asé de Rohingya ókkolottún zulumor cikar boner héçeyo. Bidecor hóboror surhí. Israile emdad bon goronor zoriya mara giyé hoiyé házaror uore Filistini gura fuain ókkol. E hóbor gín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bormar hókumotor zalem hátiyarwala fouj ókkole Rohingya ókkolor uore zulum no tiyagarai foittó din dhoilla borilla torika loi zulum gorat asé buli Arkanottú hoóat asé. 24 tarik cónibar din Bormar militari ókkole Thongbrur 7 bosóijja gura maiyafua ekzonore gulal mari matát zohóm goijje buli sók dahá maincé riport goijje. Militariye gulal mari zohóm goijje de gura maiyafua híba Thongbrur Mofizur Rahmanor zi buli farattú hoiyé. Gulal mari baade bicí zohóm faiyé de foijjonto honímikká dabai goríbar zu nofar. Bormar zalem militari ókkolor átottún gura maiyafuain foijjonto basi nofarer buli hoi farar maincé perecani zahér gorer. Bormar hókumotor hátiyarwala fouj ókkol adde siyasotdar ókkol mili am Rohingya ókkolor uore ektorfiya hamla gorí Bangladecot mojburir sáñte lak lak Rohingya ókkolore mojbur gorí Bangladecot sahara luwa baiye. Bangladecot sahara luwa foijje de Rohingya ókkolore wafes Arkanot loi zaibolla Borma Bangladece hotá solaileyo Rohingya ókkole decottar hók adde oinno buniyadi hók dibar hotá no hoó de híyanolla Bangladecot sahara loiyé de Rohingya ókkol wafes Arkanot zaibolla toiyar nái de héçeyo Rohingya ókkol wafes Arkanot loi zaibo de híyanor babote Arkanor 17 wán thonottún 80 zon foijjonto Mogor siyasotdar ókkol mili gelda hailla Aikkafot miting uggúa goijje. Mitinor baade boyannama ekkán nelaiyé de híyanot hoiyé de ki Bangladecottún wafes Arkanot aníbo de manúic hínore Mondur doin saide adde Meyu Morar hañsa loi zaga nodibolla Bormar hókumotore aros goijje. Hókumote mokoror goijje de zaga hínot wafes aníbo de Rohingya ókkolore raká zaibo buli Bormar ministar Doktor Win Myint Aye hoiyé. Bangladecottú Rohingya ókkolore wafes Arkanot aní ek zagat thal mari rakí Aikkafor kemot dhul goríbolla naforoti foil adde Mogor siyasotdar ókkole bafer buli Monduttú hoiyé. Rohingya ókkolore wafes loi zai fura saf decottar hók adde nizor fara ókkolot zaga nodedde óile Rohingya ókkol wafes nozaibo buli Kutufalongottú ekzone hoiyé. Ar Rohingya ókkole goredde dabi hín mani loibolla Bangladeci somajottún Bormar hókumotore saf diya foribo buliyo hoiyé. 10 lak foijjonto Rohingya ókkolottún Bangladecot mojburi sahara luwa foijje de hínore izzot ar hefazotor sáñte wafes Arkanot loi zaibar babote Bangladecor foreign ministar H Muhammad Aliye Bormaye Bangladecot nowa ambassador banaiyé de U Lwin Oo loi gelda hailla mocuwara goijje buli Bangladecor foreign ministryr torfóttu hoiyé. Bangladecor foreign ministry Rohingyar wafesor babote Bormar ambassador loi mocuwara gorí baade riportar ókkole Bormar nowa ambassadorottún Rohingya wafesor babote sual goijjerar honó juwab no de buli Bangladecor riportar ókkole hoiyé. Rohingya ókkolore Arkanottún mari dóri bola zuri niyolai di wafes loi zaibar ham Bormar hókumote deri goredde híyane Rohingya ókkolor gór bira adde zaga sombodottún hári zaibar emkan bicí asé buli Rohingyar mosolare dhákottu nozor di saádde Bangladeci maher ókkol loi nizor báfa zahér goijjé. Bormar hókumotor fóuj ókkole Arkanot Rohingya ókkolor uore zulum bon no gorí, lattat zulum gorát roiyé dé híyanolla Rohingya ókkolottún háitoloite adde lorasora goitté ódor baáre muckil ói giyé goi dé híyanolla Rohingya ókkolottú fottí din nabdoijja farai Bangladecót sáhara luwat asé. Yar bútore sáhara loito giyé dé nouwa Rohingya ókkol Bangladecót uçí failleyó honíkkiyar modot no fai Cáfoddiyar Nouwafarat tái zagói foijjé bóli Nouwafarattú Rohingya ezzone hoiyé. Ar hítarare kempor híkka zaito no di wafes Borma farai zaibolla dóñk lagar bóli hoiyé. Héndilla Thénghálir Rohingya kempot nouwa Rohingya ókkol foóñiccé dé hítarare házinna 4 baze baade honó zoruri ham foijjonto kempottú nilto no der bóli Thénghálir kempottú Rohingya ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Israeli hókumote hawa adde fanir rasta bon gorí Gazzat emdad foóñsito no donor zoriya házaror uore Filistini gura fuain ókkol mara giyé bóli Gazzat asé dé charitable organizationor zimmadar Ahmad Al Hude hoiyé. Yar hoek din age óiye dé héndilla gura fuainde dabai adde hána no fonor zoriya fañs lóti gura fuain mori giyé goi bóli Ahmade hoiyé. 1000 foijjonto gura fuain ókkol mara giyé dé héçe bútore 450 zon gura fuain sirif dabai no fai mara giyé bóli charitable organizationor zimmadare hoiyé. Honótot endilla gura fuaindor moot no fan emdator rasta bon gorí diyé dé hín kúli dibolla dec bideci somaj ókkolottún Israelore hámaka saf don sa bóli hoiyé. Ar Visionor torfóttu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.